Banjir rob nang terjadi mulai awal tahun hingga wayah ini terus mengenai beberapa wilayah di Kalimantan Selatan, salah satunya melanda kawasan komplek perumahan wan halaman rumah ibadah di Jalan Semangat Dalam, Kelurahan Alalak, Kabupaten Barito Kuala. Bahkan banjir rob nang melanda kawasan tersebut sudah terjadi hampir sebulan ini, maulah berbagai aktivitas warga mengalami kesulitan. Banjir rob nang terjadi mulai awal tahun hingga wayah ini terus menggenangi beberapa wilayah di Kalimantan Selatan, salah satunya melanda kawasan komplek perumahan wan halaman rumah ibadah di Jalan Semangat Dalam, Kelurahan Alalak, Kabupaten Barito Kuala. Bahkan banjir rob nang melanda kawasan tersebut sudah terjadi hampir sabulanan ini, maulah berbagai aktivitas warga mengalami kesulitan, khususnya kakanakan nang handak turun ke sekolah. Yasmin, saseorang peserta didik, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin, 13 Januari 2025, memadahkan sudah 2 pekan ini turun ke sekolah memakai sandal lantaran saban hari malalui jalanan calap. Ding, ini pian sudah berapa minggu nih turun kada bersepatu ke sekolah? 2 mingguan sudah lah. Sekolah di mana, Ding? Sekolah di tengah. Di tengah. Oh, di kayak apa, Ding? Mungkin dari rumah ke sekolah nih anu calap banar kah jalannya? Nggih. Seapa dalamnya menurut pian, Ding? Dalam. Oh, di mata kaki lah. Nggih. Jadi sudah setiap 2 minggu nih sudah pian anu lah, besendal lah. Di sekolahan pang calap jua kah, Ding? Calap jua. Inggih. Berarti dibolehkan guru lah untuk ke sekolah besendal aja. Ya. Inggih. Iya. Kayak apa menurut pian nih, kesulitan lah pian turun sekolah nih kada bersepatu? Ya, sulit ai. Ilham, peserta didik lainnya, menyatakan sengaja makai sandal ke sekolah supaya sapatu kada basah. Ding, ini pian sudah berapa minggu nih ke sekolah besendal aja? 2 minggu. 2 mingguan. Calap banar kah nih, Ding, dari rumah pian nih handak ke sekolah? Kada, pas di tengah-tengah. Di tengah kada lah. Kalau di jalur pian, di apa, jalur rumah pian calap lah banyu mungkin. Kada, pas di sini aja lah. Inggih. Seapa tadi dalamnya, Ding, pian? Atas mata kaki. Di atas mata kaki, inggih. Berarti ini sudah 2 minggu pian besendal aja. Kokoh, saseorang warga, memadahkan hampir saban hari mambarasihi teras rumah lantaran banyu matan banjir rob bacampur lawan tanah. Menurut Kokoh, sungai ganal di kawasan Semangat Dalam kada kawa lagi menampung volume banyu wayah pasang, sehingga banyu limpas hingga menggenangi permukiman warga. Kokoh berharap dinas terkait di pemerintah Kabupaten Barito Kuala melakukan pengerukan pada sungai besar di kawasan tersebut. Ini sudah berapa minggu nih yang apa, calap ini? Sekitar sebulanan lah. Sebulanan. Gimana mungkin untuk di rumah pian ada kena dampak kah mungkin? Dampaknya ke anu, pelataran rumah, halaman-halaman. Nah, itu lah. Kena ya, Pak de, ya? Kena juga. Sampai seapa sih tingginya, Pak de? Sampai tingginya di atas anu, apa tuh, mata kaki. Oke. Gimana mungkin, Pak de, menyulitkan pian nggak kalau mau aktivitas mungkin nih? Aktivitasnya sangat terganggu jua ini. Masalahnya aksesnya jalan air terlalu dalam kalau gimana lagi anu apa tuh, jalan-jalan itu terkikis, terkelupas, timbul anu, Banyak lubang. Banyak lubang-lubang kayak itu. Nah. Oke. Pak de, ini kalaunya mulai pasang tuh dari jam berapa sih, Pak de? Pasangnya biasanya sampai atau malam. Malam. Tengah malam timbul pasang, nanti surutnya itu lambat, apalagi air sekarang saluran sungai ini terhambat sekali, apalagi sudah anu apa tuh, sudah terlalu tinggi tanah ya lo di dalamnya itu. Iya, jadi perlu dikeruk lagi sungai ini, Pak de lah. Mohon Pemerintah. Pemerintah mohon di anu, di apa tuh, dilihat kayak apa suasana yang di anu sungai sini tuh, nah. Oke.